Relasiona ho vizita Papa mai Timor-Leste, tanba ne'e governu oferta kamiza Amu Papa ba igreja, hodi fahe ba sarani sira atu uza misa iha Tasi Tolu. Ida-ne'e ofisialmente governu sei entrega ba iha ekipa igreja lojístika ninian. Ne'e duni, ofisialmente entrega, dehan katak ida-ne'e, kamizola sira-ne'e hanesan oferta ida husi ita-nia governu ne'ebé hakarak atu fasilita ida-ne'e ba ema hotu. Tan ne'e ha'u sempre dehan, Monseñór Marco mós sempre dehan, nu'udar reprezentante Vatikanu ninian, ita sempre dehan katak, ita haka'as an atu sego vizita Amu Papa ninian ne'e, sai hanesan momentu ida atu ema hotu bele partisipa, maibé ita la uza fali mós momentu ida-ne'e hodi buka osan. Hodi buka buat ruma ne'ebé, ita-nia katak hodi buka osan. Tan ne'e mak ha'u enkoraja mós. Sira ne'ebé hakarak halo kamizola, sira sira-nia uzus privadu, sira la, ita la bandu. Ne'e ida-idak uzu ninian. Maibé, nu'udar rekordasaun, ita hotu ne'ebé ho vontade tomak hakarak tama iha Tasi Tolu, sei simu kamizola ida atu hatais, i karik mós bele hetan xapeu oan ida, ou bele hetan tan sombriña oan ida, ne'ebé ita-nia governu haka'as an hela atu, ou disponibiliza buat ne'e. Ne'e duni ne'e oferta ida ne'ebé, apoiu boot ida ne'ebé ita-nia governu fó ba iha igreja. Ne'e duni hanesan dehan kamizola ne'e orsida entrega ona. Ne'e duni.